teman-teman, hari ini aku mau bikin Blackpink Slam. Yang kita perlukan adalah clear blue, pewarna ini apa hitam sama pink, dan kita membutuhkan sabun mandi. Kita boleh kok pakai sabun mandi cair sama sweat activator dan air putih biasa. Alat-alat yang kita butuhkan adalah pengaduk, wadah. Ayo kita mulai Blackpink plastik. Pertama-tama kita masukkan level. Kita masukkan ke dalam wadah. Lalu kita masukkan air putih biasa. Lalu kita membutuhkan air mandi. Kita bisa kok membutuhkan air mandi. Nah, air itu bikin slime bikin slime apa? Lebih gemas, Lalu kita masukkan clear glue. Selanjutnya kita aduk. Dan kita masukkan sabun. Kenapa sih pakai sabun terus? Karena nanti biar slime-nya wangi. Karena sabun wangi. Karena sabun ini menjadi bunga. Ya, di wadah sabun ini ada tulisannya. Kita mulai. Jadilah banyak juga karena biar wangi nanti slime-nya. Slime biar wangi, jadi nanti slime bunga. Kok ada sih slime bunga? Kita masukkan slime activator. Kita masukkan. Aduh, mencret white. Aduk. Nah, aduk. Sudah. Lalu kita masukkan oil. Saya sudah jadi. Sekarang kita bagi dua ya, teman-teman. Kita bagi dua yuk. Ini sudah aku bagi dua. Yuk kita kasih pewarna.
Blackpink. Blackpink slime. Yuk kita buka apa yang terjadi hasilnya ya. Ini dia hasil slime-nya teman-teman. Bagus kan? Maaf ini slime-nya agak lengket, jadi bisa diceciin deh. Tapi tenang, tidak apa-apa karena kita membutuhkan baby oil. Boleh kok kalian nggak pakai baby oil, tapi cuman harus cuci tangan biar nanti kumannya nggak slime. Kembali tangannya kita cuciin yang sebelah sini dulu. Dan kita sesiin yang pink ya teman-teman. Wow, agak lengket tapi cuma enak banget loh. Kecil, enak banget loh. Yang ungunya enakan tapi yang pinknya, iya yang hitamnya